Phung kaham jotono no bayarok Dubai ni 5-star hotel Iko tolawa no swimming pool oro no kisa tini tukui nayanang tabuk lipti ongkhori tongo iko bus khalifa bo nuhuri tongo abo dangna abo deksu maspano dangna Exposure nagumabu. kisa miseno exercise khlaimani yaglo tabuk kisa rest khlai tongo swimming pool kisa tukui mana sinai asa kuchung tui belaikano khasrangka khatong thoka sal kidukmani ulo norok bai kisa share khlainai tabuk Marriott hotel ni breakfast tamo samung rok tong kisa norok bai share khalai nai chathai room asakeno kotor big bazar hai dal bidal podre pot chamung rok oro tongo cake biscuit amo hai dal bidal item rok bum rok saman baya jesek pano chawi mano je nini okpung yasak manakri iko yangoke fruit rok rajagya rok botongo pai thangke haino hai rephai phiro chana ni bagi yangoke chanachur sweet sugar cane tamo podre pot sinui simania botol bising rogo dajak special coconut biscuit butter cake tom tamo rok akorok dal bidal belai kheno naithotok tongthotok khani mano osamung rokno nugui belai kheno khasrango yangoke chutney podre pot iko naidi baksa ketui kekha mecher ti mere jing akorok chamung rok asakeno bango siniwi bumung sachini sawi bo sabaya baksa to bumung samania kebang ma spicy pork spicy chicken mutton kurma tarka butter kulcha pulao biryani garlic naan sambar chicken cutlet mutton biryani jeera rice egg fries omo hairo kabangma bumung sasini sabibo sabaya aroni bisingo American Italy Chinese soup mushroom chili piola tukats suji kebab peking duck fish chips kimchi mashuka oma hero podre pot samung rok belai kheno oro nugo baksa kebangma phatar hani samung rok sengke amo hairok masaya ko saisimania ko yang phasingo ke green salad onion salad Russian Chinese salad Italy American Dubai salad cucumber salad oma hero podre pot tamjani blai rok boheno tongo naisini nai kulpaya obono karibo fruit juice tai rajagya boheno thalik apple goyam dragon fruit angur New Zealand ni apple Chinese apple Indian apple ama herok bohen kabang mano berajak tongo jatre jata am bumung samambaya asake podre pot chamung rok oro ready tongo
belai khano wanama singsa nugia ke puito thanglak Ông xin tôi cứ tôi đây là xin được không? Cà phê. iko orokhe je chana muchungmani nahari achugi chawi mano bohok se asuk jaga kri tamo rok kisa chawi nainani hampano se bebak sabai glak approxi 1000 isepano kabang oroni bisingo 200 300 eba 400 items kisa chai sana phan je jaga kri kabang ma country ni borok kabang man ni samung sawa abon bagai jotto ni bagai no ma hai dal bidal chamung rok o jaga ready khlaijak belai kheno khas rango sajangnai thai rok busuk kuchung naithok tongchang khas rangi phayo obokhe 5-star Rami Dream Hotel ni breakfast naidi oro bahino dry food fruity cake biscuit tal bidal item rok tongo biryani chili chicken pakora fried rice roti tandoori oro kabangma fruity juice tai fruits rok bahino tongo jesuk chai mansak chawi mano kabang mano oro bohaino item tongo phiaba Marriott Hotel ni suk asuk bangya asuk bo torthaya phiaba sini bagile obono sabaya oma haikino dal bidal samung rok sajanai rok tongo baksa siniwi se kulpaya oboke horosokjak ruti busuk se kotor naidi saijung sawi sabaya omoke Hilton Hotelo program ni kasaro lunch biryani paneer motor kurma butter roti chili chicken seafish teibo kabangma podrepot mobile by tisana phano jora malia asake kabangma chamung rok tongo belakeno podrepot chamung rok siniwi simania baksa chamung rok jani jaja hani chamung ba kisa juda ngo phiaba international hotel ba kaham tei kothok no ngo asake no item bango chawi bo sabaya bohok je sak chawi naikha belakeno khasrangka tamni himba omahai chamung rok salbrum no borole macha Dubai ni museum aquarium tai cruise thangmani norokbai share khlayano thiasak jora muito tongnani bagi o mangpili kisa norokbai share khlayka belai kheno khasrangka khatong toka o jora rok o sallok salbrum no kifil le maya aboni bagi muito ni bagi no kaisa o mukumu hambai jotono no khulumka